ʻI he Saame 119, veesi 105. Ē? Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo hoku vaʻe, mo e maama ki hoku hala. Folofola ʻa e ʻOtua. Ko e hā e folofola ʻe toe maama hake he folofola ʻa e ʻOtua? Saame 119 veesi 130 naʻe lau ʻe he mokopuna, ko e hū loto. Fiemaʻu e folofola ia ke hū loto hotau laumālie. Ē? Pea ʻoku ne hanga ia ʻo foaki mai ʻa e maama. Maama ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ne toe ʻomai ia ʻoku talamai ko e poto ke taʻekākā. Ē? ʻOua naʻa tau kākā kitautolu. He ʻoku maama loa e folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai toe poto e tangata ia, koeʻuhi he ʻoku maama e hala ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa e mahuʻinga ke hū loto e folofola ʻa e ʻOtua. Hū loto e folofola. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau fanongo pē. Ē? Pea tau ʻilo pē. Fiemaʻu ia ke hū ki loto, pea ko e Kalisitiane ia, ʻoku ʻomi ia mei loto ki tuʻa. ʻA e lelei ʻoku faʻo ʻi loto. He ʻikai lava he Kalisitiane ʻo ʻomi mei loto ki tuʻa ha meʻa ʻoku ʻikai ko ha folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mahuʻi ko ē ʻa e folofola mei he ngutu ʻo e tangata. Pea ko hono moʻoni, te tau fononga tautolu ʻo aʻu ki he poʻuli. Ē? Maama ia ʻa e ʻOtua, fononga tautolu ia, ʻaʻeva tautolu ia he maama, koeʻuhi he ʻoku ʻikai mahuʻi e folofola ia ʻa e ʻOtua. Pea toki tala mai leva ʻe Siosiua, fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. ʻIkai ke tala mai ia, fakalaulauloto pē he poʻuli hoʻo tokoto ke ke mohe. Pea ʻoku tau toki hanga ʻo fakamahuʻingaʻi e fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. He ko e meʻa pē te tau fakalaulauloto ai, ko e meʻa ia ʻe hā mai mei heʻetau moʻui. Ka ʻoku ke fakalaulauloto he folofola ʻa e ʻOtua, haʻu mei loto e lelei lahi e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga tui, ko e lea ia naʻe fai ʻe Paula kia Tīmote, talaange kia Tīmote, fakalaulauloto koe ki he ngaahi meʻa ko eni, ke ke moʻua koe ki ai. Ē, ko hoʻo moʻua ki he ngaahi meʻa ko ia, pea mahino ʻoku fai e fakalaulauloto ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, he tohi ʻa Mātiu, vahe 24, pea ko e veesi 35. Tala mai e veesi ko eni. Ko e taha ʻi loto fale naʻa ne ʻilo e veesi ko eni. ʻE mole langi mo māmani, ka ʻe ʻikai mole folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua, kāinga. Ko e mahuʻinga ia e folofola ʻa e ʻOtua, ke ʻoua ʻe mahuʻi mei he ngutu, pea ʻoua ʻe toʻo mei he loto ʻa e fakalaulauloto. He mole ʻa māmani ia, kāinga. Kāinga tui, ʻe mole ʻa māmani. Mole mo langi. Ka ʻe ʻikai mole ha foʻi kohi ʻe taha e folofola ʻa e ʻOtua. He ko hotau moʻuiʻanga ia. Ko e mahuʻinga ia e folofola ʻa e ʻOtua ki he moʻui ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha folofola ia ʻe ʻosi ʻilo e folofola ko ena. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Lea ʻaki e folofola ko ia, he ko hoʻo tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te ke masiva. ʻOku ke pehē ai, ko e kiʻi fāmili masiva. Manatuʻi ko e folofola, ko e meʻa ʻoku ke lea ʻaki mo ke fakakaukau ki ai, ko e meʻa pē ia ʻe hoko. ʻOua ʻe lea, ʻoua ʻe lea ʻaki ko e fāmili masiva ʻoku ou tupu mei ai. Tuku ia he ʻoku tala mai ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kāinga tui, taimi ʻe niʻihi ʻoku tau pehē, tuku ia he ko e kiʻi folofola ʻe hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ka ko e maama ko ē hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻIkai te u masiva au ha meʻa ʻi māmani. Ē? Meʻa kotoa pē ʻoku foaki ʻe Sihova. ʻIkai ʻA ia meʻa ia ko e masiva. ʻOua te ke lea ʻaki e lea ko ia. Kātaki ko e kiʻi fāmili ʻoku masiva. Tā ʻoku ke fie masiva pē koe ia. He ʻoku ke lea ʻaki e meʻa ko ia, ʻe hoko e meʻa ko ia ʻoku ke lea ʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Saame ʻuluaki. Talamai ʻe he faʻu Saame, monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, fakalaulauloto ai he ʻaho mo e pō. Talamai, te ke hangē koe ko e fuʻu ʻakau ʻoku tuʻu he veʻe vai. Tuku atu ho aka, fua maʻu pē. Folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻOua tuku ke mahuʻi e folofola ʻa e ʻOtua mei ho ngutu. Fononga pē. Fononga pē mo ke lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. He ko hono ikuʻanga, te ke ulo koe hangē ha maama. He koeʻuhi ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻi māmani naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamānavaʻi. Ka ko koe mo au mo e tohi matolu. Ē? Talamai he folofola ʻia Hepelū vahe 4 veesi 12. Ko e folofola ʻoku moʻui, mālohi, māsila ia ʻi ha heletā ʻoku fakatoumata. Folofola ia ʻa e ʻOtua. Tau sio kāinga tui ki he mahuʻinga e folofola. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha folofola ho loto fale, fakatau e folofola ʻo tuku ho loto fale ka ke sio ki heʻene ulo. ʻOua tuku ke ufua. Ko e ʻā pē pongipongi ʻo ʻalu ki ai. Good morning, Holy Spirit. Ko e ua pē ʻo e Holy Spirit. Ē? Ko e lea pē koe ki ai. ʻOku talamai ʻe he folofola, fai ha kiʻi feohi. Ē? Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOsi pē hoʻo pehē ange, "Good morning, Holy Spirit." Fai leva e feohi. Ko e Kalisitiane ʻoku ʻikai ke totonu ia ke taʻe feohi mo e Laumālie ʻaho kotoa pē ʻene moʻui. Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻe toki hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki koe he ʻaho ko ia, fakapotoʻi koe, akonakiʻi koe. Ko e hā pē lelei ʻoku ʻoatu he Laumālie ke ke moʻui ai he ʻaho ko ia, fai ia. Fakafetaʻi hoku laumālie ke taʻengata ki he ʻEiki. Koeʻuhi kāinga tui, ko e mahuʻinga ia ʻo e folofola. Ke ʻoua pē naʻa mahuʻi mei ho ngutu, fakalaulauloto ai he ʻaho mo e pō. Pea toki talamai he konga ʻo e veesi kimui, fai ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē ʻoku tohi ʻi he tohi ko eni. ʻIkai ke talamai ia ke fai pē ki ha kiʻi meʻa ʻe taha. Fai e meʻa kotoa pē ʻoku tohi he tohi. ʻA e maama e folofola ʻa e ʻOtua, talamai ke ke fai ia. Pea toki hanga ʻe he meʻa ia ko ia fakamonūʻia ai ho hala. Meʻa kotoa pē te ke fou ai monūʻia. Ho hū atu mo ho hū mai, fakamonūʻiaʻi koe he tokotaha ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha toe ua ia Tohi Tapu, Sīsū pē. Ē? Ko ʻetau moʻui ko ē ʻia Sīsū, ko ʻetau moʻui ia he folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga. Ko e mahuʻinga ia ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻaho kuo ke tuku noaʻi hoʻo folofola. Ko e mahuʻinga e folofola. ʻAi ke mahuʻinga e folofola. Ko e ʻā pē he pongipongi, ʻe ala ki he folofola. ʻOsi hoʻo feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke lau leva. Kapau ʻoku talamai he kiʻi veesi, ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Ke ʻalu ki he ngāue, ko e hū ki he ngāue, ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOua te ke māʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Fē pē ha potu ʻoku ke fou ki ai. Pe ʻoku ke nofo ho fale. Pe ʻoku ke ʻalu he hala. Lea ʻaki. Ko e tauhi ʻa Sihova ʻikai te u masiva. ʻOku ou tala atu te ke ʻaʻeva pea ke fiefia. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e ʻaho pē eni ia ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai hano tatau e folofola ʻa e ʻOtua. Hanga ʻo huhuʻi e folofola ki hoʻo fānau mo hoʻo fanga mokopuna. Te nau lalahi he ʻikai mahuʻi. He ʻikai mahuʻi e folofola ia. Tala mai leva ʻe Siosiua. Kāinga, tala mai ʻe Siosiua, te ke toki fai fakapotopoto ai. Kapau te ke fai ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ngata pē hono fakamonūʻia ʻi ho hala, ka te ne toe ʻoatu ko e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻOku taau ke fakapotopoto e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻOua te ke sio ki ho kaungāʻapi ʻoku fakaʻofoʻofa ʻene kā, pea ke tuku hifo. Naʻe toki ō mai ia mei Tonga, ʻoku hā, hā, hā. Fai fakapotopoto hoʻo lea he folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai e folofola, ʻofa ki ho kaungāʻapi hangē tofu pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Taimi lahi, tau sio tautolu ia ki he kaungāʻapi ʻoku fakaʻofoʻofa ia pea ʻoku hā. Tuku ia. He ko e toki meʻa pē naʻa ne uhu mai. ʻOua te tau lea ʻo tuku hifo. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻikai ke tala mai ke fakatatau ko hoʻo ʻofa ki ho tokoua. Hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Fakaofo e folofola ʻa e ʻOtua. Hē? Ko e fakaofo ia e folofola ʻa e ʻOtua, tala mai, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. He ʻe lava, taimi ʻe niʻihi ʻoku tau sio tautolu. Ko e, ʻe toʻo atu ia ʻo ʻave ki he kaungāʻapi, ka tau fēfē tautolu. ʻAve ʻe koe he ko e folofola ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha folofola ia ha tangata. He ʻe toki hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakaava e matapā ki he hū atu mo e hū mai ki he fonu, tala mai, fai vahe hongofulu. ʻAve hoʻo vahe hongofulu, ʻoua te ke kaihaʻa he fale ʻo Sihova. Tau sio ki he folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai, te ne hanga ʻe ia ia ʻo fakaava e matapā ʻo hēvani. Mahua ia ʻikai toe lava ʻo tana. Folofola ia ʻa e ʻOtua. Tau fai fakatatau. Ko e veesi ia ko ē ʻoku ou vahevahe he efiafi ni. Fai fakatatau ki he meʻa kotoa pē ʻoku tohi ʻi he tohi ni. Hē? Ko e kita meʻa fai pē konga. Pea tala mai e fakalaulauloto ia. Fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ko e ʻosi ia e taimi, ʻoku ʻikai ke toe ha taimi nofo noaʻia ia. Hē? ʻAho mo e pō. ʻIkai ke pehē mai ia, fakalaulauloto pē ʻaho. Ko e ʻalu pē ʻo ngāue, tuku ai fakalaulauloto. Ka ko hono pango e fakalaulauloto, he ko e tau ō pē ko ē, manatuʻi ko e fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tau fakalaulauloto pē ha meʻa kehe. Hē? Haʻu ange, sat, sat, sat. Ko e fisu ʻe te ia tōtō ā. Tau sio leva ki ai. ʻOku ʻikai ko e fakalaulauloto ia he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia he folofola ʻa e ʻOtua tala mai tuku hifo ʻe koe. Tuku hifo ʻe koe he ko e kai mumuʻa. Hē? Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai, ʻoua ʻe mahuʻi. Hē, hē, ʻaki, te ke mate kapau te ke fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hē, mālō e tau maʻu pongipongi ni. Ko e tauhi ʻa Sihova ʻikai te u masiva. Ko e hā hono fakamā, tala mai, ʻoua te mou hanga ʻo māʻi e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e lea ia ʻo e moʻui. Tala mai, moʻui e folofola ia, he ko e folofola pē taha naʻe fakamanavaʻi he ʻOtua ke toe mānava mo ia. ʻO fakatatau kia koe. Hē, ko e mānava ko ena, naʻe ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻe fakamānavaʻi. Folofola pē ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻoku moʻui e folofola ʻa e ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tuku ai loto? Tala mai, fonu koe ʻa loto he folofola ʻa e ʻOtua. Ka te ʻalu kita ha feituʻu, ʻoku ʻikai ke te toe hanga ʻe kita ʻo fakamatalaʻi kita. ʻOku talanoa pē folofola ia he meʻa kotoa ʻoku te fai. Ka ʻoku te fai ha kiʻi foaki. He tala mai, ko ia, ko e folofola pē. ʻOku ʻikai ko e lau ha tangata. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Foaki fiefia. He? Kapau pē tata. ʻAlu ʻo toʻo atu paʻanga 100 ko ē ʻatu ka meʻa. He? ʻIkai ke ke loto koe ki ai. Koeʻuhi he mole hoʻo paʻanga. Ka tala mai folofola, ko nautolu ʻoku nau foaki fiefia. Ko e tokotaha ē ʻoku ne hanga ʻo fakamaauʻi ʻetau foaki ʻoku fai. Folofola ē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kāinga, hoku laumālie, koeʻuhi ko e ngaahi folofola ʻoku ʻoatu he efiafi ni, ʻoku ou fakatauange pē ʻe hoko e folofola ko eni ko hoʻo moʻui tuʻumaʻu ia. ʻOua ʻe mahuʻi ho ngutu. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua. Fono ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau ʻona ʻi māmani. Pea tala mai, pea sio, ko e ʻa Hōsea. Tala mai ʻe Hōsea, ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAuha hoku kakai ko e masiva ʻilo ki he folofola. Nofo he folofola. Tuʻu he folofola. Sio he folofola. Laka he folofola. Lea he folofola. Moʻui he folofola. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tali ia ki māmani pea mo hono ngaahi palopalema, hangē pē ko Tonga. Hangē ha mosimosi ʻa e palopalema mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he puleʻanga, koeʻuhi pē ko e masiva ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai toe ʻi ai hano, ko e tali ia ki Tonga he ngaahi ʻaho ko eni. Tala pē ko e fonua lotu, ʻoku ʻikai lau folofola ʻa e ʻOtua. ʻE? Kāinga tui, ko e poleʻi kitautolu he fekau he efiafi ni. He? Pe naʻe fika fiha e folofola hoʻo moʻui. Naʻe fika fiha e folofola hoʻo moʻui. Hiki e folofola he taimi ni. Fika ʻuluaki. Fika ʻuluaki ki ho laumālie. Fika ʻuluaki ki ho uaifi. Fika ʻuluaki. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ʻai hake hotau uaifi mo hotau husepāniti ke muʻomuʻa ia he folofola ʻa e ʻOtua. Hala fakalaumālie ia. Kāinga tui, ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Ko e pole ia ʻeku kiʻi vahevahe he efiafi ni. Ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Folofola. Finemui, kapau ʻoku ʻi ai ha finemui heni, matalavou, fānau, ʻoku ou poleʻi kimoutolu siasi ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tali ia ki hotau ngaahi loto fale. Tutu e fuʻu maama ko ē ke ulo ia he ʻikai toe mate ia. Pea ʻikai ke ngata heʻene ulo, ka te ne tataki koe ʻi he ho hala ke ke monūʻia. Manatuʻi, fai fakapotopoto ai. Koeʻuhi pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fekau pē ia ʻo e efiafi ni, ʻofa atu ki he faifekau, ʻofa atu kia kimoutolu ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku ʻi heni. ʻOfa lahi atu ʻi he folofola pē ʻa e ʻOtua. Tau lotu. Pea Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi fiefia atu ʻi he efiafi ko eni, ʻOtua. Kuo ke mānava ʻi hoʻo folofola. Naʻa mau hoko pē ko e fakafofonga. Naʻa faifai kuo mau pōlepole ai. Ka ko ʻemau ʻilo e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻe mole langi mo māmani, ka ʻikai mole ha foʻi kohi ʻe taha. ʻEiki, ʻa e ngaahi palani kotoa pē ʻa e siasi ko eni, mo e ngaahi fakaʻamu, mo e ngaahi fakakaukau, tuku ke mahuʻinga taha pē folofola ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē. Tuku pē ke muʻomuʻa pē ʻa hoʻo folofola, he ko ia homau moʻuiʻanga. Fakafetaʻi ʻEiki he meʻa kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Haleluia, haleluia. Fakafetaʻi lahi kia Meliame Lātū mo e folofola ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko e fakalotolahi ki heʻetau moʻui ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ko e fakamālō lahi kiate koe. Ko e faingamālie ko eni kia Tuʻavao, ke ne fakaʻosi pea ne tāpuakiʻi ai pē foʻi tōpai. Mālō. Haleluia. Fēfē ke tau toe fakapasipasi. What a word. ʻOku ou fakakaukau ke ne toe fakamanatu mai Meliame kiate kitautolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Amen. ʻA ia ko hono fakamānavaʻi e folofola. Mo kitautolu ko ʻetau moʻui ko eni naʻe fakamānavaʻi, ko e mānava moʻui ia ʻo e ʻOtua moʻui. ʻA e mānava, pea u fakakaukau. Wow. Hangē ko e vahevahe he Sāpate. Ko e foʻi taimi ko eni ʻoku tau kei moʻui ai, naʻe ʻosi palani pē he ʻOtua kia koe, ē? Ke ke moʻui he toʻu tangata ko eni, pea ʻoku ʻi ai pea mo e taumuʻa ki ai, ē? Pea fakamānavaʻi leva pea mo e folofola. Pea aʻu ki he konga fakaʻosi ko, wow, haleluia. Tā ko ʻetau fai fakapotopoto ko hono ʻuhinga ko ʻetau ʻilo, ko e mālohi ia ʻo e folofola. Amen? Ko e monūʻia ko ia ʻa ia ʻoku tau fekumi ki ai ke tau maʻu e monūʻia ko ia, hili ko ia, ne ʻosi maʻu, ʻoku ʻi ai pē monūʻia ia. ʻOku ke ʻosi maʻu ʻe koe e mafai ko ia monūʻia he ko hono Laumālie ʻoku tau moʻui ai. Ē, ʻoua te tau toe ō tautolu ke toe kumi e monūʻia, ko e folofola, ko e monūʻia ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻi he houa ko eni mo e miniti ko eni, pea tau toki fakaʻosi. ʻOku ou fakaʻamu ke tau fai ha lotu. Amen. Tau lotu ki hotau ngaahi fāmili, tau lotu. Ko hono ʻuhinga pē ke moʻui e folofola heʻetau moʻui. ʻOua naʻa hoko pē ko ha meʻa pē ke tau fakakaukau ki ai hangē ko ʻene vahevahe pe te tau lau ki ai mo meʻa. No. Fiemaʻu ke hā e folofola ʻo haʻu mei loto. Amen. Sio ko e taimi ko ē ʻoku tau fakalaulauloto loto, fakafetaʻi. ʻAho pea mo e pō, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe taimi kehe ia, ē? Ke tau taʻe fakalaulauloto ki ai. Ke toe ʻi ai ha kiʻi space. He ko hono ʻuhinga he ko e fili ia. Ko ʻene sio pē tēvolo kuo ʻi ai ha kiʻi space kiate koe ʻoku ke tuʻu ʻaki e folofola, tuku ange pea ʻoku ʻikai ke fakalaulauloto, ko e taimi ʻe hū ai. Fakaʻamu ke tau lotu, ʻosi ko ia pea te tau fakaʻosi. Tau lotu ko hono ʻuhinga ko e mālohi ko ia e folofola, tau lotu ke nofo maʻu e folofola ʻiate kitautolu. Lolotonga e hiva ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tali mai ʻetau lotu. Ko hoʻo folofola. Tali mai ʻetau lotu. ʻEiki te u fufū ʻi hoku loto. He ʻoua te u angahala kiate koe. ʻuhinga haʻu ke toe lea mai kiate kimautolu. Fou mai he faʻē fita ko eni. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo ke toe fakamanatu kiate kimautolu e mahuʻinga. ʻI hono mahuʻi e folofola kiate kimautolu. Naʻa ke hoa e mānava moʻui ki he kelekele. Pea lava ke mau tuʻu ai, pea lava ke mau hiva ai, pea lava ke mau fakafetaʻi ai kiate koe. Ka ʻoku aʻu e taimi ʻEiki kuo mōlia, kuo mamaʻo ʻa ʻemau tokanga mei he meʻa naʻa mau moʻui ai, naʻa ke fakamoʻui ʻaki ai kimautolu ki he maama ko eni ʻe Tamai. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō, ko hono ʻuhinga he ko e ʻOtua ʻoku ʻofa ʻa ʻemau Tamai fakahēvani. ʻOku mau toe foki mai pē kiate koe, ʻEiki, ke ke toe ala mai pē. Toe ngaohi pē kimautolu ʻEiki, ʻo hangē ko ho finangalo lelei ʻe Tamai. Ke ʻoua naʻa hanga he ngaahi meʻa ʻoku kehekehe ʻo e moʻui ko eni ʻo toʻo ʻemau tokanga mei he koloa fufū ko e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻe mālohi kiate kimautolu. Ko ia ʻe monūʻia kiate kimautolu. Ke mau poto pea ke mau fai fakapotopoto ai lolotonga ʻemau maʻu e mānava moʻui ʻe Tamai. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, tāpuekina mai ʻEiki pea tali e ngaahi lotu kotoa pē naʻe hakehake kiate koe Tamai. He ko e fai ia mei he tefito ʻo e loto mo e fiemaʻu moʻoni e tokoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻemau lotu makehe ko hono ʻuhinga ko e kaunanga. Fai tāpuekina mai ʻene moʻui, ke taulofu ʻo pehē ki he husepāniti, e mokopuna lolotonga ʻemau feohi ko eni Tamai. ʻEiki ē, toe ʻoange ha ngaahi faingamālie lahi kiate ia Tamai ha moʻui. ʻIo ʻEiki, ha ngaahi taʻu, ko hono ʻuhinga ke hokohoko atu ʻaki, ke ne malangaʻi e folofola ʻe Tamai, ke fakamoʻui ha ngaahi laumālie ki ho puleʻanga ʻe Tamai, lolotonga ʻoku ne maʻu e mānava moʻui, ke pehē kiate kimautolu ko eni ʻe Tamai. ʻOku mau fakamoʻoni he efiafi ko eni ʻe Tamai, ki he lea pea mo e mālohi ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai, ʻoku ke malava ke meʻangāue ki ha taha pē ʻoku fakaʻatā moʻoni kiate koe Tamai. Pea ko ia ai ʻoku mau fetaulaki, pea mau feohi ai pea mo e faʻē ko eni, pea ʻoku hoko ko e koto tāpuaki, pea ʻoku ne hiki homau laumālie ki ʻolunga ʻe Tamai. Fakafetaʻi ʻEiki, talamai ʻoku ke meʻangāueʻaki pē koe ha tokotaha ʻoku fakaʻatā ʻene moʻui kiate koe. ʻIo, he kapau te mau longo te ke hanga fakalea e maka ko hono fakamaʻi kimautolu. ʻIkai ʻEiki, ʻoua naʻa ka fakalea e maka, fakalea kimautolu naʻe hō mai ho mānava moʻui. Tāpuekina mai ʻEiki e fāmili ko eni, pehē foki kia Siaosi mo Saloni, pea pehē ki he kiʻi fānau ʻe Tamai. Mo e fai ʻo e feilaulau ʻo e efiafi ko eni ʻe Tamai, mo e tāpuaki ʻe Tamai, ke tuku ke fakamonūʻiaʻi ʻaki ai pē ʻa e fāmili hono kotoa. Mo e ke hoko mai ho Laumālie ʻe Tamai, ʻo nofoʻia kimautolu he houa ko eni, pea aʻu ai pē ki he kiʻi meʻatokoni ʻoku na teuteu pea mo hono fāmili, ko hono ʻuhinga pē ke mau maʻu ai ha mālohi, maʻu ivi ai ko hono ʻuhinga ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanga mai mei muʻa na. ʻE Tamai, fakakakato ʻa ʻEiki e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tonu ke huʻu mo kau ki ai ʻemau lotu ʻe Tamai. Tuku ho Laumālie ke ne nofoʻia kimautolu ʻEiki he feohi te mau fai he tēpile maʻu meʻatokoni. Ka ʻi ai ha lelei mo ha lāngilangi, fakafoki kotoa pē kiate koe. Fakateunga ʻaki pē huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.